Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 20, mơ̆ng glông 19 truh pơ 31. Tơtlam hrơi anŭn mơ̆n, hrơi tal sa amăng ha wơ̆t hrơi tơjuh, amăng krư̆ khŏp ƀơi anih ƀing juăt tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđayô, Yêsu Khua rai laih, ding dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih laĭ anŭn, Ñu brơi kơ gơñu ƀuh tơngan hăng djeo Ñu. Ƀuh Khua, ƀing juăt tui tlao hơ̆k. Ha wơ̆t dơ̆ng, Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih. Kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laih laĭ anŭn, Ñu bluh ƀơi gơñu, hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh sat kơ hlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat kơ hlơi, jing djă pioh yơh. Tôma, sa čô amăng khul ƀing 12, laĭ Điđimô, ƀu dŏ ôh tŏm gơñu lơ̆m Yêsu Khua rai. Ƀing juăt tui pơkŏn laĭ kơ ñu: Gơmơi ƀuh laih Khua. Samơ̆ Tôma laĭ kơ gơñu: Plă kâo ƀu ƀuh ôh nam kơđĭn amăng tơngan Ñu, hăng čut čơđeng tơngan kâo ƀơi amăng kơđĭn, hăng čut tơngan kâo ƀơi djeo Ñu, kâo ƀu tui gưt ôh. Čơpăn hrơi tơdơi, ƀing juăt tui dŏ amăng sang, hmâo Tôma dŏ tŏm gơñu. Yêsu Khua rai lơ̆m bah amăng dŏ krư̆. Ñu ding dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih anŭn Ñu laĭ kơ Tôma: Ba čơđeng ih ƀơi anai, anai tơngan Kâo. Ba bĕ tơngan ih hăng čut bĕ amăng djeo Kâo. Hăng anăm dŏ ƀu đaŏ gưt tah, samơ̆ đaŏ gưt. Tôma laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua Adai kâo, hăng Khua Yang Adai kâo. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Yua kơ ƀuh Kâo ih đaŏ gưt laih. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô ƀu ƀuh ôh, samơ̆ đaŏ gưt mơ̆n. Yêsu Khua ngă laih ƀơi anăp ƀing juăt tui Ñu lu tơlơi pơƀuh pơkŏn dơ̆ng, ƀu čih ôh amăng hơdrôm hră anai. Dŭm tơlơi čih anai pioh gih đaŏ gưt Yêsu Khua yơh Pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, kiăng kơ lơ̆m đaŏ gưt, gih hmâo tơlơi hơdip amăng anăn Ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal dua bơyan Paskha thŭn anai. Tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta. Kơ yua dah hrơi anai anŭn, tui ơi Francisco pô akŏ ding phŭn, jing hrơi Khua Yang Adai pap ñai. Pran Khua Adai pap ñai brơi kơ abih bang ƀing ta. Ñu kơnơ̆ng kơ pap ñai đôč, Ñu kơnơ̆ng kơ khăp pap kơ ƀing ta đôč. Mơ̆ng đưm dih, hrơi anai jing hrơi lĕ hrơi ao kŏ. Kơyua dah truh pơ hrơi anai, ƀing phrâo tŭ pơñu lơ̆m amăng ha wơ̆t hrơi tơjuh, hrơi Paskha anŭn, hrơi Yêsu Khua hơdip glaĭ anŭn, ñu hmâo čơkă tŭ ao phrâo, ao kŏ, hăng truh pơ hrơi anai kah, ñu jing ñu toh lui, ñu dưi toh lui. Anŭn yơh, jing hrơi anai, jing hrơi pơpŭ bơni kơ ƀing pô phrâo tŭ pơñu, dưi tŭ pơñu, jing nao mơ̆ng Khua Adai pap ñai khăp pap kơ ƀing ta mơ̆n. Kơyua dah lơ̆m tŭ pơñu, kar hăng amăng hră Rôma, ơi Paulô laĭ amăng črăn 6, lơ̆m tŭ pơñu jing ta djai hrŏm tŏm Yêsu Kristô Khua, dơr hrŏm tŏm Ñu, hăng tơgŭ hơdip glaĭ hrŏm tŏm Ñu mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi ƀing ta dưi hơdip glaĭ pơphŭn laih mơ̆ng ta đaŏ gưt hăng tŭ pơñu. Hrơi anai hmâo kah hăng nao jing tơlơi mơak kơ ƀing ta mơ̆n. Lơ̆m amăng hrơi anai anŭn jing nao pơƀuh brơi kơ ƀing ta sa mơta tơlơi yôm hloh amăng tơlơi đaŏ gưt. Jing nao hrơi ƀing ta hăng abih khul jơnum mơyang amăng ha wơ̆t hrơi tơjuh rơgao laih, ta kơnơ̆ng kơ hmư̆ djŏp mơta tơlơi pơƀuh brơi kơ ƀing ta Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ laih. Hăng tŭ tă anai anŭn jing pơrơđah pran jua đaŏ gưt anŭn amăng tơlơi ơi Tôma ñu pơrơđah lơ̆m ñu tŏ tơŭt kŭp akŏ ƀơi anăp Yêsu Khua hăng ñu laĭ: Ơ Khua Adai kâo, ơ Khua Yang Adai kâo. Anŭn yơh ñu tŭ Yêsu Khua, Pô djai hăng hơdip glaĭ, jing Khua ñu. Anŭn yơh tơlơi anŭn pơgiŏng tui hră hiăp Adai laĭ laih kah hăng amăng hră Rôma, črăn 10, mơ̆ng glông 8 truh pơ 11. Hơget hră hiăp Adai laĭ, ƀôdah hơget tơlơi tơpă laĭ, jing nao tơdah ih pơrơđah ƀơi amăng bah ih, Yêsu Kristô yơh Khua. Hăng tơdah ih đaŏ gưt amăng lăm ih, Khua Yang Adai pơhơdip glaĭ Ñu mơ̆ng ƀing djai. Anŭn ih hmâo tơlơi pơtlaih. Hmâo bưng ai pơtlaih laih. Tui anŭn yơh ta jing hmâo bưng ai pơtlaih. Anŭn yơh tơlơi anŭn jing tơlơi kah hăng dŭm tơlơi ta tŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, jing tơlơi đaŏ gưt yôm hloh, yôm phŭn amăng tơlơi đaŏ. Kơyua dah anŭn yơh bruă Khua Yang Adai. Kah hăng amăng hră Philip, ơi Paulô čih laih mơ̆n amăng črăn 2, mơ̆ng glông 6 truh pơ 11. Yêsu Khua Ñu yơh Khua Yang Adai. Biă dah Ñu pơsoh lui Ñu pô. Ñu jing mơnuih ta, jing hlŭn hăng luă gŭ truh pơ djai. hăng djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Yua anŭn yơh, Khua Yang Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Ñu hmâo anăn yôm hloh kơ djŏp anăn. Kiăng kơ lơ̆m hmư̆ anăn Yêsu djŏp pô mơ̆ng kơdlông truh pơ lŏn tơnah, truh pơ gah rơgŭp lŏn tơnah, tŏ tơŭt hăng pơư pơang Yêsu Kristô Khua yơh. Yêsu Kristô yơh Khua. Anŭn. Anŭn yơh, tui anŭn yơh pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Tui anŭn yơh tơlơi đaŏ. Hăng amăng hră Bruă Kơnuă črăn 2, lơ̆m ơi Pêtrô, lơ̆m ñu kah hăng pơhmư̆ brơi tal sa, ñu laĭ Yêsu Kristô Khua ƀing gih pŏng laih ƀơi kơyâo bơrơkal. Samơ̆ Khua Yang Adai brơi Ñu hơdip glaĭ. Pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Ñu, brơi Ñu dŏ gah hnuă Khua Yang Adai. Kiăng hơget lĕ, kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai. Hăng bluh trŭn, tuh trŭn brơi kơ ƀing ta. Tơlơi anŭn yơh, ta ƀuh, hăng ta hmư̆ laih. Tui anŭn yơh Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ, kiăng kơ ngă khua, kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai, kiăng kơ ngă khua hăng brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Tui anŭn yơh bruă Khua Yang Adai. Ta tui gưt hăng čơkă tŭ. Lơ̆m ta čơkă tŭ Yêsu Khua ngă khua ta, Ñu brơi, Ñu pơñŭ ta amăng Jua Adai. Tui anŭn yơh khul ană Jrai ta mơ̆ng blung lơ̆m mŭt đaŏ, ta ngă tui bruă hăng hơdră bruă Khua Yang Adai pơtlaih ta tui anŭn. Ta amăng djŏp mơta lơ̆m ta iâu laĭ tui hră hiăp Adai, ta čơkă tŭ Yêsu Khua ngă khua ta, hăng rơkâo Ñu pơñŭ ta amăng Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi ơi Tôma kah hăng mơ̆ng ñu mŭt glaĭ amăng khul. Kơyua dah ha wơ̆t hrơi tơjuh hlâo, ñu ƀu dŏ ôh hăng khul, lơ̆m tal sa Yêsu Khua rai. Anŭn yơh, yua kơ ñu ƀu dŏ ôh amăng khul. Lơ̆m ñu dŏ amăng khul lĕ, anŭn yơh, ñu ƀuh, ñu tui gưt, hăng ñu pơrơđah pran jua ñu đaŏ gưt. Jing anŭn, anŭn yơh jing tơlơi phŭn mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Ih čơkă tŭ Yêsu Khua ngă khua ih lĕ kă? Anŭn yơh, ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta phŭn Ñu, čơkă tŭ Ñu pô djai hăng hơdip glaĭ yua kơ ƀing ta jing khua ta, hăng rơkâo Ñu pơñŭ ta amăng Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi anai. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.